Igice cya kabiri, kubatizwa ubugira kabiri. Insiguro yabyo, kubatizwa, iki kintu nacyo giteye inzazane ku bantu, barazazanirwa cyane. Ema muntu yobatizwa ubugira kabiri? Ema ntibibaye kuri twebwe? I Yerusalemu barabatijwe ubugira kabiri, ababatijwe na Yohana barabatijwe ubugira kabiri. Reka ndabasabe musome ijambo ry'Imana. Reka kenshi abantu bababwira ibyo mu matwi gusa, mukumviriza mugaca mwemera ngo nukuri, ariko musomye ijambo ry'Imana rirabereka neza icyo mukwiye gukora. Kubatizwa ubwa kabiri biremewe na Bibiliya. Reka rero turabe icyo Bibiliya ibivugako. Biterwa n'iki none kubatizwa ubwa kabiri? Biterwa no kwiga ugatahura, iyo ni number one. Kabiri, kwigishwa ibyo Kristo yageze byose. Aho ngoma ndababwire kuri iri jambo muryumve muritahure. Kwigishwa ibyo Kristo yageze byose. Abantu babatizwa batigishijwe ibyo Kristo yageze byose. Noneho mu mashengero menshi, mu madini menshi, bavuga yuko bigisha igice. None umuntu avuye ati ngomba kukwigisha igice, numva ko hari ikindi gice gisigaye. Mwene data, tahura rero, kubatizwa urashobora kubatizwa kuko wigishijwe igice, none ikindi gice ntacyo uba warize. Reka rero turabijako kugira ngo dutahure ni kubera iki umuntu ashobora kubatizwa bugira kabiri. Iyo yigishijwe akava muri twa kwigishwa igice agatahura, kuko Kristo yavuze ati mubigishe ibyo nabageze byose. Hanyuma amaze gutahura aremanga abonye ati ndagomba kubatizwa. Bibiliya rero aza kubishingira intahe ivyerekane ingene bimeze. Dusome ibyakozwe n'intumwa 19 umurongo wa mbere turageza 5. Aya majambo nyumvirize we mwene data uri kuranyumviriza. Abenshi baracubanganya ngo ntibishoboka. Abigishwa ba Yohana umubatizi. Maze Apolo akiri i Korinto, Paulo aca mu bihugu byo haruguru, ashika muri Efeso, asanga abigishwa bamwe. Arababaza ati mbega mwarabatijwe, mwarahawe mpwemu yera igihe mwizera? Baramwishura bati ntitwari bwavyumve yuko mpwemu yera yatanzwe. Arababaza ati none mwabatijwe umubatizo ki? Umubatizo wa Yohana. Bati umubatizo wa Yohana. Paulo ati Yohana yabatirije umubatizo wo kwihana, abarira abantu ngo bakwiye kwizera uzoza hanyuma yiwe ni Yesu. Bavyumvise babatizwa mu izina ry'Umwami Yesu. Paulo amaze kubarambika ku biganza, mpwemu yera baza ko bavuga indimi, izindi ndimi bavugishwa n'Imana. Abo bose bari abagabo nk'12. Nibaza mwene data unyumviriza, urumvise aya majambo. Paulo yabajije abigishwa ba Yohana, arababaza ati mbega mwarahawe mpwemu yera igihe mwizera? Bati ntitwari bwavyumve ko yatanzwe. Ariko ngo bamaze kuvyumva ngo barizera, ngo babatizwa mu izina rya Yesu. Ngo kuko umubatizo wa Yohana wari uwo kubabwira ngo bategure inzira ya Yesu Kristo, wari umubatizo wo kwihana. Ariko noneho ngo bumvise ayo majambo basaba kubatizwa, bongera barabatizwa. Kubera iki? Kuko batahuye. Imana ishimwe cyane. Ngayo majambo yo mu ijambo ry'Imana. Nuko usomye muri iki gice rero ca civyakozwe n'intumwa 19 umurongo wa mbere kugeza 7, turashobora kubonamo aba bantu ko batahuye, bamaze gutahura bemeye kubatizwa ubugira kandi. Bari barabatijwe na Yohana. Ikibazo kirihe? Bari batahuye ivyo batari bazi. None uno munsi yo wigishijwe igice, noneho ukaronka abakwigisha byose, noneho turaza kubishika kubirabe nawe. Iyo wigishijwe byose urabona ukuri aho kuri, hanyuma ugahitamwo ukabatizwa. None icigwa twokura muri aya masomo yo mu vyakozwe n'intumwa 19 umurongo wa 5, hari isomo dushobora gukurayo. Ubwa mbere bavuze bati ntitwari bwabimenye, icyo ni ikintu kimwe. Icya kabiri, twigishijwe igice, kuko twigishijwe igice, mwigishijwe igice. Abantu bose mu mashengero yose bakubwira ko bigisha igice. Gatatu, iyo tumaze kwigishwa ibyo Yesu yatugeze byose, mpwemu w'Imana aca tugira inama. Akatugira inama ko dukwiye kubatizwa kuko twigishijwe ibyo Kristo yatugeze byose. Nayo ubundi twigishwa inusu. Ubisomye muri cya gitabo cya muri bwa butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo, igice cya 28, umurongo wa 19 kugeza 20, urabibona. Genda mwigisha amahanga yose, mubabatize mu izina rya Data n'iry'Umwana rya Mpwemu Yera, mubigishe kwitonda ibyo nabageze byose. Reka turabe ibyo Yesu Kristo yatugeze. Dusome Yohana 15 umurongo w'10. Nimwankunda muzokwitondera ibyagezwe byanje, nk'uko nanjye nitondera ibyagezwe bya Data nkaguma mu rukundo rwiwe. Murumva ibyo kwitondera. Dusome Yohana 15 umurongo w'10. Nimwitondera ibyagezwe byanje muzoguma mu rukundo rwanje, nk'uko nanjye nitondeye ibyagezwe bya Data nkaguma mu rukundo rwe. Ntimwumva? Mubigishe kwitonda ibyo nabageze byose. Yesu Kristo yatugeze kwitonda ibyo yatugeze. Twitondere ibyagezwe vyiwe tubone kuguma mu rukundo rwiwe. Nawe nyene yarabikoze, yitondera ibyagezwe vya Se, abona kuguma mu rukundo rwiwe. Ariko noneho uno munsi abantu bigisha ko ibyagezwe by'Imana byakuweho, ibyagezwe bidakenewe. Ariko noneho utagendeye mu byagezwe n'Imana ntushobora kuguma mu rukundo rwa Kristo. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Bene Data, ntimwigishijwe ibikwiye byose, ibyo mukwiye kwitondera. Ni nacyo gituma iyo ijambo ry'Imana rimaze kuvurwa bakabigisha, mwe mu Imana gusunika kugira ngo ubatizwe, kuko ibyagezwe by'Imana ugenda urabihonyanga uko wigombera, kuko niko bakwigishije. Bakwigishije igice, bakwigisha kwitondera bimwe, ibindi ubireke. Noneho iyo ni ngorane ihari. Dusomye mu gice cya Yohana, mu gitabo cya Yohana cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana, igice cya 14 umurongo wa 15, tubona ayandi majambo akomeye cyane, amajambo ahambaye cyane, kugira ngo turabe neza mbega tuba twigishijwe byose aho mutwigishijwe inusu nkuko babimenyereye muri ayo matorero. Reka turabe mu gice cya 14 umurongo wa 15. Yesu asezeranya kurungika Mpwemu Yera. Turabe abantu Yesu ashobora guhereza Mpwemu Yera cyangwa kubarungikira. Intumwa zahawe Mpwemu Yera ko zari zifise iki kimenyetso. Dusome umurongo wa 15, 14, 15. Nimwankunda muzokwitondera ibyagezwe byanje, nanjye nzogira gute? Nanjye nzosaba Data, nawe azobaha uwundi mwitsa ngo azabane namwe ibihe bidashira. Niwe Mpwemu w'ukuri, uwabisi badashobora kwakira kuko batamufise, kuko batamuzi. Ariko mwo muramuzi kuko abana namwe kandi azoba muri mwebwe. Amena. Mwene Data uri ngaha, nibaza ko wumvise ukuri. Yesu yasezeranye Mpwemu Yera kuri bariya abantu bose bitondera ibyagezwe vyiwe. Nimwitondera ibyagezwe byanje, nanjye nzosaba Data abarungikire umwitsa. Umwitsa dufise mwese muramuzi, ni Mpwemu w'Imana, ni Mpwemu Yera w'Imana. Niwe mwitsa twarungikiwe, twahawe, adufasha, atwigisha, adusobanurira. None rero uwo ntahabwa umuntu yamenya yishe ibyagezwe vy'Imana, umuntu agenda ahunyanga ibyagezwe by'Imana. Kwitonda ivyo Yesu Kristo yatugeze byose. Ngaka karorero. Aha sindi kure ya Bibiliya, ndiko mvuga amajambo Bibiliya itwereka, idushingira intahe. None kugira ubatizwe ni kubera iki? Nuko ubatizwa kuko twabatijwe mu buryo butari bwo. Mbega waruzi iyo tubatijwe mu buryo butari bwo bituma tutazobona nijuru kandi tuvuga ngo twabatijwe. Iki ni kintu ngomba kuvuga mwene Data ugitahure. Nagomba ndagusabe utahure aya majambo. Ubatizwa nabi ukagendera mu buryo butari bwo, ukazohereza mu buryo butari bwo, nijuru karihomba. Usomye mu gitabo cy'Ivyahishuriwe Yohana 22 umurongo w'14, hariho amajambo hatubwira. Reka turabe ayo majambo wumve, na cyane cyane ijambo ryo kubahiriza ibyagezwe n'Imana. Muri Bibiliya nyinshi nk'ibice 90% abanditsi ba Bibiliya cyangwa 99%, muri uyu murongo ngomba gusoma harimo ikintu kimwe gitangaje. Usomye muri Bibiliya bita King James Version cyangwa New King James Version, urabona mwaya majambo atomo nyene n'izindi Bibiliya nyinshi cyane. Nagerageje korovesha nyinshi ariko zose zivuga aya majambo akurikira ngo hahigwa abitondera ibyagezwe n'Imana kugira ngo babone Kugira ngo babone kwegera cya giti cy'ubugingo kandi bace mu irimba bashike kuri wa murwa. Ariko hari ahandi handitse ngo hahigwa abamesura imvune zabo. Iyo tugiye mu gitabo muri Bibiliya z'Icyongereza, usanga nka Bibiliya zibiri zivuga ibyo byonyene, ariko Bibiliya zirenga 10 nazo zivuga ngo hahigwa bitondera ibyagezwe n'Imana kugira ngo babone kwegera cya giti cy'ubugingo kandi bace no muri bya birimba. Aha rero bishobora kukubuza ijuru kuko wabatijwe nabi, kuko hari ibyo wategerezwa gukora ugenda wonona uhonyanga. Hahigwa bitondera ibyagezwe n'Imana kugira ngo babone kwegera kuri cya giti cy'ubugingo kandi bace mu birimba bashike kuri wa mugwa. Nuko mwene Data uri ngaha, kubatiza ubwa kabiri bifise uburyo bigukwega bivanye n'ijambo ry'Imana. Mpwemu w'Imana akabwira ati: "Aha ntiwahize, aha ntiwahize, aha byagenze uko." Rero Yesu Kirisito yavuze yuko tugenda kwigisha abantu amahanga yose, ibihugu byose, maze tubabatize mu izina rya Data na Mwana na Mpwemu Yera, tubigishe kwitondera ibyo yatugeze byose. Ariko noneho niko biri, bene Data bigisha ko ibyagezwe byakuweho, bigisha ko bitakifite ikimazi. Ariko reka turabe ijambo ry'Imana. Mwene Data uri ngaha, abakwigisha bakubwira ngo ibyagezwe byarakuweho, Yesu Kirisito umwana w'Imana aravuga yeruye akemanga ati: "Yemwe yemwe, ibi bintu bitegerezwa kumera. Sinaje gusenyura ibyagezwe canke amajambo y'abavugishwa n'Imana, naze kuyashitsa." Reka dusome mu gitabo ca Matayo, Matayo 10 na Matayo 5, sorry, Matayo 5 umurongo wa 17 turagera 19. Dusome: "Ntimugire ngo naje gusenyura ibyagezwe canke amajambo y'abavugishwa n'Imana. Sinaje kubisenyura, naje kubishitsa. Ndababwira ukuri, gushitsaho ijuru n'isi bizoviraho, nta kanyuguti na kamwe canke n'akazatsa bizova ku vyagezwe, gushitsaho vyose bizoherengetezwa. Nuko uzorenga ibwirizwa na rimwe ryo muyoroshe hanyuma y'ayandi, akigisha abantu ngo bagire batyo, mu bwami bwo mu ijuru azokwitwa muto hanyuma y'abandi. Ariko uyitondera akayigisha, uyo azokwitwa mukuru mu bwami bwo mu ijuru." Imana ishimwe cyane. Mwumvise ko Kristo yakuyeho ibyagezwe. Ni nacyo gituma iyo twigisha, twigisha ibyo Kristo yageze byose, arabishingira intahe. Hano bariko baramudedaza, bamutega imitego ngo bumve ko yovuga ikosa, ariko yavuze: "Sinaje gusenyura ibyagezwe, kuraho ibyagezwe canke amajambo yavugishwa n'Imana, naje kuyashitsa." Arabwira ati: "Nukuri ndababwire, nukuri ndababwire." Yesu ni umunyakuri, Yesu ni umunyakuri. Nico gituma yatsindagira ijambo ati: "Ndababwira ukuri, sinaje kubisenyura, naje kubishitsa. Gushitsaho ijuru n'isi biroviraho, nta n'agasha, nta n'akazatsa cyangwa akanyuguti kazova ku byagezwe." Niwumve nawe, iyo bakwigisha mu itorero urimwo bakakubwira ngo ibyagezwe byarabambwe ku musaraba, ngo ntibikihari, Yesu yavuze ati: "Ijuru n'isi, kugeza ijuru n'isi bizoviraho, nta kazatsa nta cyangwa akanyuguti kazova mu byagezwe n'Imana." Ijuru ryaravuyeho, isi yaravuyeho, byose biracahangamye, n'ibyagezwe biracahangamye n'uno munsi. Ni ukubyitondera, harimo n'isabato y'Imana, isabato, umunsi wera, ikimenyetso cy'Imana, ikimenyetso cy'Imana hagati y'Imana n'abantu bayo. Isabato iri mu mabwirizwa y'Imana. Ibyo ntabyo bakwigisha. Bakwigisha isabato y'impimbano, isabato y'ikinyoma, isabato yasizweho n'umwana w'umuntu, niyo bakwigisha. Ariko ye Imana iravuga ati: "Mumvuga ku minwa gusa, aba bantu banyubahisha iminwa yonyene, kuko inyigisho bigisha ari zagezwe n'abantu." Mateyo 15 umurongo w'9 kweza 10 na Mariko igice c'7 umurongo w'7, aravuga ayo majambo: "Banyubahisha iminwa yabo, kuko ivyo bigisha ari ibyagezwe byashyizweho n'abana b'abantu." Nuko rero uyu munsi two tukwigisha ibyo Yesu yatugeze byose, kwigisha amabwirizwa y'Imana. Ibyagezwe by'Imana biri ngaho, ntibihinduka. Gushitsaho ijuru n'isi bizopfiraho, nta n'akazatsa cyane akanyuguti kazova. Uwabivuze n'umunyakuri, ni Kristo. Nuko muntu w'Imana, kubatizwa ni ngombwa, kuko iyo uvuye kubatizwa ukomeza guhonyanga ibyagezwe by'Imana, uvayo utukana, ushika hirya ngo ibyagezwe byarakuweho, maze ukabeshyera Kristo, ukaba umubeshi, ukavuga ngo wabatijwe, ukongera ukabandanya ubesha ngo Kristo yarabambye ibyagezwe ku musaraba, kandi ibyagezwe bigaragara ko isi n'ijuru. Bizorinda bikugwaho atakazatsa canke akanyuguti kavuye mu vyagezwe. Ingorane hari kandi umubabaro biteye hano hantu, ngo aragowe uyo muntu azokwigisha, azofata rimwe ryo muyoroshe akarivanamo, agaheza akigisha abantu ngo bakore gutyo. Uwo muntu azoba muto hanyuma y'abandi mu bwami bwo mw'ijuru. Ayo majambo arakomeye cyane. Kuba muto sinibaza ko izokwegera no ku irembo ry'ijuru. Kuba muto niwo kwegera no kw'igete ry'umwami, uzoba uri kure y'ijuru, uzoba muto mu bwami bwo mw'ijuru. Ntushobora kuronka ico kibanza mu bwami bwo mw'ijuru. Ariko ngo uwigisha yose uko ari, ngo azoba mukuru mu bwami bwo mw'ijuru. Umviriza, uyo muntu ariko arakwigisha avuga ngo ivyageze vyarakuweho, ntazogera mw'ijuru, niko Bibiliya ivuze. Nawe uriko uravyumviriza ukagendana ivyo nyene, ariko arakuroha mu buzimire, nawe nuko nyene ntuzogera mw'ijuru. Ariko uvyigisha uko biri, uwo azoba mukuru mu bwami bwo mw'ijuru. Nuko mwene data, nagira ngo utahure igituma ushobora kubatizwa ubugira kabiri, nuko wigishijwe inusu ivy'ingirakamaro, ivyo Kristo ashaka, ivy'Imana igomba. Amategeko y'ijuru urayahonyanga, ukagenda urayasevya, ukavuga ivyo ugomba ngo ntabaho, ariko Bibiliya irabivuga ngaha. Dusome Luka igice ca 16 umurongo wa 17. So mwene data, wihangane, wihangane wumvize aya majambo. Igice ca 16 umurongo wa 17 muri Luka havuga gutya: icoroshe nuko ijuru n'isi vyovaho, hakwa akazatsa na kamwe kova mu nyuguti imwe yo mu vyagezwe. Imana itubabarire cyane muri aya majambo, n'amajambo ahambaye cyane. Ngo icoroshe nuko ijuru n'isi vyovaho, hakakazatsa cyangwa akanyuguti kova mu akakwabo. Mwene data, ijuru n'isi, ijuru ribona gute? Raba uburemere bw'ijuru mwene data, raba iyo kibamvye hejuru, ndushikana amaso hirya no hino, isi iraba uko ingana. Ariko ngo ivyo vyoroshe kuvaho, ariko agakwabo ntikova mu vyagezwe n'Imana. Wewe urinde uvuga yuko ivyagezwe vy'Imana vyakubaka, kwigisha ibinyoma Kristo umwana w'Imana, ukamubeshera mw'ibarabara riva, ngo yavuze ngo ivyagezwe vyarakuweho. Nagira ndakubwira inama kugira ngo wumve ijambo ry'Imana rikubwira, nuko ugarukire amategeko y'Imana arimwo n'isabato, ikimenyetso kiranga Imana hagati y'Imana n'abantu bayo. Usomye Ezekiyeli 20 umurongo wa 12 harabitwereka. Mwene data, nico gituma ijambo ry'Imana riragukwega mpaka ubwabyo rikakwereka ko ukwiye kubatizwa, kuko ari ikintu utigishijwe. Igituma tubatizwa, kandi tubatizwa turi mu mico y'igipagani. Kubatizwa rero, tubatizwa mu buryo butameze neza, ariko tubatizwa n'abantu bafise imico ya papa, nubwo tumutera ibitugu. Ni nacyo gituma umaze kwigishwa neza ushobora kugarukira ijambo ry'Imana maze ukabatizwa ukundi gushasha. Akarorero, bishop. Bishop ni jambo mu Kilatini n'Ikigiriki, twoshira mu Gifaransa icyo bita monseigneur. Abarundi b'iwacu nabo baca bavuga ngo bafise ba musenyeri. Twebwe Abongereza cyangwa abari mu Vyongereza, mu bihugu vy'Icongereza, bavuga ati "my savior" canke "monsignor", umukiza wanje. None aya matorero arongwe nabo bita ba bishope. Ba bishope rero mu rindi rurimi ni umukiza, umukiza wacu. Ntaho vyanditswe muri Bibiliya. Abapentekoste, Abametodiste, Abangirikana, Ababatiste, Aba United Methodiste, Aba Friendly Church, Aba Congregational Church canke ayandi madini yose bafise abo bita ba bishope. None ubatijwe nande? Iryo jambo bishope riri muri Vatican, riri Roma. Nubwo rero abo bantu bavuga ngo barirevorose, bava mu bigirwamana vya papa, hari iyindi migenzo bazanye. Nta musenyeri abaho, nta musenyeri abaho mu ijambo ry'Imana muri Bibiliya, nta ubaho. Nta muntu witwa reverend hariho. Reverend ni ukuvuga uw'igitinyiro, umuntu w'umwubahwa w'igitinyiro. Uw'igitinyiro ni Imana yo mu ijuru. Aba reverend ntibabaho. Yesu yarinde? Yari umwigisha, teacher, umwigisha. Ariko none abo bantu bihaye ivyubahiro, urumva wabatijwe n'Imana, ntiwabatijwe n'umuntu buntu. Papa ubwiwe avuga ngo ni Imana hano ku isi, ngo afashe Imana, ngo bafashe Imana mu gishingo sorry, ngo bafashe isi mu gishingo c'Imana. None umaze kubona aba reverend, Abubahwa, abantu abubahwa ni ikintu giteye ubwoba cyane. Uwubahwa n'Imana yonyene, niyo y'igitinyiro. Dusome muri Bibiliya Zaburi 111 umurongo w'9. Tubanze dusome mu Cyongereza, sorry, murantunge hano, yo mu gitabo bita King James Version. Havuga hati: "He sent redemption unto his people. He has commanded his covenant forever. Holy and reverent is his name." Umwubahwa n'umwe, n'Imana yonyene niyo mwubahwa, nta wundi mwubahwa ahari, nk'uko ijambo ry'Imana ribivuze. Reka dusome mu Kirundi twumve icyo hatubwira, kugira ngo mutahure aya majambo. Kumbure mu nsobanuro sindayasobanura uko niyumvira. 9: Yarungikiye abantu biwe ugucungugwa, yageze isezerano ryiwe kuba iry'ibihe bidashira. Izina ryiwe ni ryera kandi ni iry'igitinyiro. Umva aya majambo ateye ubwoba. Reverend bisobanura uw'igitinyiro. Uw'igitinyiro ni Imana. Mwabatijwe n'Imana. Abantu bishyira mu gishingo cy'Imana batuka Imana. Nicyo gituma kubatizwa ari ngombwa, ubyange cyangwa ubireke. Mugabo noneho uwakubatije yakoze ibi bintu, yishyize mu gishingo cy'Imana, nk'uko abapapa nabo bishyira mu gishingo cy'Imana. Nuko rero, mwene data uri ngaha, kubatizwa ubugira kabiri si ngorane. Iyo wumvise ugatahura, uremerewe kubatizwa ubugira kabiri. Naguma ndakubwira inama: uhejeje kubatizwa, igituma ubatizwa, uhejeje kubatizwa, uwo munsi nyene uvuye kubatizwa, nushika mu rusengero baca bakubwira bati: "Amategeko y'Imana yarakuweho." Nawe uti: "Ndiyo." Nushika mu rusengero bakubwira ngo: "Isabato yarakuweho." "Ndiyo." Uca wemera. Ariko arabesha, ariko ararogota, ariko avuga amajambo atariyo, ariko yigisha ibinyoma, nawe ukabigenda buvuye kubatizwa ubwo nyene. Ariko noneho ijambo ry'Imana ryavuze ngo iki? Ryavuze ko atana akanyuguti cyangwa akazatsa bizova mu byagezwe gushika isi n'ijuru bizokurirwaho. Mwene data, nimba ijambo ry'Imana rivuze ko hari ibintu uhonya, ugenda uratukana uvuye kubatizwa, wabatijwe n'umunyamahanga yigira Imana, ko reverend ni izina rihabwa Imana yonyine. Imana yonyine rihabwa iri zina, niyo reverend. Yesu Kristo ari ku isi yitwa mwigisha, mwarimu, ariko aba bahindutse Abafarisayo bo kugirwa ko ndagize bwakeye, bunamirwa, abantu bagenda babapfukamira. Ibyo Bibiliya ntayivyigisha. Rero kubatizwa ni ngombwa. Ijambo ry'Imana iyo rivuzwe riraguhanura, rikakwigisha, ukabona ko ukwiye kubatizwa. Abakubatije bagenda mu mico ya gipagani, bishyira mu gishingo cy'Imana. Reverend cyangwa bishop, ayo n'amajambo ni vyeho bishiramwo, ivyeho bihanitse, atari ivy'umwana w'umuntu. Twavyibutse muri Zaburi 111 ku murongo w'9. Imana yonyene niyo ikwiye igitinyiro. Inkuru ibabaje: tubatirizwa mu buzimire. Namaze kubivuga aya majambo, ko yavuga Matayo 5:17-19. Navuze aya majambo: Yesu ntiyaje gusenyura ivyagezwe, ariko bakwica ngo vyasenyaguwe. Luka 15:17 havuga yuko icyoro cyari isi n'ijuru kwigizwayo. Kumva icyo bintu ari ibintu bishoboka. Iyi mvugo Yesu yakoresheje ni imvugo ihanitse, n'ibintu bidashoboka. Gusunika isi cyangwa ijuru ntibikunda. Ariko noneho yavuze ati agakwabu cyangwa akaburungu kararemereye gusumba isi n'ijuru. Bibiliya itubwira ko kizira kugabanya cyangwa kongerako. Kirazira kugabanya cyangwa kongerako. Ibyahishuriwe Yohana 22 umurongo wa 19. Reka tujye turaba 22 umurongo wa 19. Tugende turaba 22:19. Kandi nihagira umuntu akura ku majambo y'iki gitabo cibi byavugishijwe nayo, Imana izomukura ku mugabane wa cya giti cy'ubugingo no kuwa wa mugwa wera byanditswe muri iki gitabo. Kirazira kugabanya, kirazira kubeshera Umwami Yesu ngo yabambwe ibyagezwe ku musaraba. Niyo n'amategeko y'ijuru, nibyo biturongora. Iyo uvuze ngo byabambwe ku musaraba, ubwiye abantu uti: "Sambane, nimwibe, nimwice, nimutuke abavyeyi, nimuragutse, nimugire gute, nimusenge ibigirwamana." Ariko ibyagezwe nibyo biturongora. Ibwirizwa ni ryera, riragororotse kandi rirahamye gushitsa ibihe bitazoshira. Nuko rero, mwene data, Bibiliya itubwira ko kizira kugabanya canke kongerako. Nuko turarangije. Hari ikibazo kimwe nagomba ndakubwire gituma ubatizwa. Kandi igihe duhejeje kubatizwa, turabe mu mirire yacu. Imana yatubwiye ko hari ibintu bihumanye. Tudashobora kurya. Ariko noneho uva kubatizwa ugasanga ku meza iminsi mikuru uri kuragira wabaza ingurube. Imitwe y'ingurube ni iri ku meza. Imisoso y'ingurube ni iri ku meza. Imisoso y'imbata ni iri ku meza. Imisoso y'amasamagi yamwanyeregetwa ni iri ku meza. Ibintu nk'ibyo. Bimwe bita amapronze, bimwe bita inkara. Imbeba ugatema, inzoka ukarya, imbwa ugatema, ngo warabatirijwe. Ushobora kuba utarya imbwa, ariko iyo mu bakongomani imbwa ngo bararya. Abandi ngo bararya inzoka hirya no hino, ntavyo ndabona. Ubu yabo ngo bararya. Ivyo byose ni bihumane. Rero umuntu yakwigisha ati ibi birahumanye, Imana avuze ko bihumanye, ukarasa hejuru ngo je narabatijwe sinongera kubatizwa ukundi. Hariho ibihumanye Imana yavuze ko bihumanye forever, bidashobora guhumanuka, kuko Bibiliya naho yanditse ko dushobora kurya imbwa. Naho Bibiliya itwereka ko abakristo bashobora kurya ingurube. Ariko uno munsi nizushikiramwo uvuga ngo nizo ndya ziryoshe, ngo ntako kubuza ingurube ngo mwumvikane, wopfa umuhebe ijuru. Benshi bavuga bati mbukije kurya ingurube no pfuma mpebe iryo juru. Ariko nibihumane. Iyo mpwemu w'Imana agukozeko akaguhishurira, ushobora guhindukira. Ushobora guhindukira ugakurikira iki jambo ry'Imana rikubwira. Barakwigishije ngo Christmas ngo ni umunsi w'ivuka rya Yesu Kristo. Ntaho Christmas iboneka muri Bibiliya. Nta tariki 25 tubona muri Bibiliya. Turazi ko Kristo yavutse, ariko icyo Bibiliya itatwereka ntitugikurikira. Icyo tuzi nk'abadivantiste, nk'abantu bamenye Imana, bahindutse, batahuye, nari mu muco w'abaprotestant, nigisha mu madini y'abaprotestant, nari umupasiteri mu mashengero y'abaprotestant, ariko nabona ko Christmas ari umunsi mukuru. Ntaho vyanditswe namba. Ni umunsi mukuru wa Mitraike, ni umunsi mukuru w'ivuka rya Tamuzi. Ntaho vyanditswe mu gitabo cy'Imana. Ibi byose ugenda rugira iminsi mikuru, simba ku munsi muri mu minsi mikuru. Easter, hano Easter bakwije ngo Easter ni izuka rya Yesu Kristo, haba namba. Easter ni ikigirwamana cy'uburumbuke, Semiramis, Imana kazi yo muri Babuloni. Niyo bariko barahimbaza uwo munsi. Ntabwo ari izuka rya Yesu Kristo. Imico ya gipagani yavuye i Roma, abariyo bazana abaprotestante baza bayizanye ntibayivako, niyo baguma bakorerako ngo barabatijwe, ngo baramenye Imana, ariko bari mu mico ya gipagani. Ndakugira inama mwene data unyumva uno munsi, nkuko nanjye nabivuyemo nsomye ijambo ry'Imana rikanyerekeza, nemeye kubatizwa ubugira kandi. Niwumva ijambo ry'Imana rigufashije, wemere uce bugufi hanyuma ubatizwe mu izina rya Yesu. Ndagusavye, ndakugira inama nkuko abigishwa ba Yohana bumvise inyigisho maze bagatahura, bakasaba kubatizwa ubugira kandi. Kubatizwa ubugira kandi si icyaha. Nakugiriye inama, nakweretse igituma wobatizwa, kuko wigishijwe inusu, ibintu vy'ingirakamaro byose ushira hirya yawe. Uyu mwanya rero niwumvira ijambo ry'Imana rigufashe, hanyuma uce bugufi, wemere winjire mu muryango w'Imana, hanyuma ubatizwe mu izina rya Data n'iry'Umwana rya Mpwemu Yera. Amena. Murakoze mwese mwariko murumva icigisho. Imana ibahezagire. Nimwagira ibakwe musenge Imana kugira ngo ibahishurire, hanyuma mubatizwe muharigwe ibyaha byanyu. Amen. Dusenge. Data mwiza, mukunzi udukunda, turagushimiye aka kanya duhaye ko kuvuga aya majambo. Ndakwinginga kugira ngo ashike mu bugingo bwa bene data, abazoyumva abafashe maze bihane bahindukire. Kubatizwa ubugira kandi si icyaha, ko noneho twabatijwe mu buryo butameze neza, kuko tutigishijwe byose byo watugeze kandi by'ingirakamaro. Nuko ndakwinginze rero ngo uhumure amaso ya bene data kugira ngo batahure ukuri kwawe. Urakoze data mwiza, urakoze kibirengeye kizima, urakoze kubabanye nanje. Mbisenze mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen.